Сәлем достар, һез өр-яңы исемдәр асусы, яқты йондозлар балқытусы Кош елы балалар проектын карайыгыз. Мен Салал Заманов, һезне ошы бәйгенең теккә катнашучылары менән таныштырам. Кош елы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Кош елы хәрәкәте яшьләре менән берлектә үткәрелә. Безнең проектта гына тере тавыш, эскерһез моң һәм ысын хистәр. Исегезгә төшерәм, быел бәйгелә катнашу теләген белдереп, 20-нән ашу бала гаризаһын җибәрде. Тәүге турга 13 катнашучы үтте. Уларның 10 финалда катнашу бәхетенә ия булды. Азнаһайын без һезне Кош елы балалар конкурсының бер йондызы менән якындан таныштырып, өс турга байкау яһаячакбыз. Йырлы моңлы сәяхәткә һез дә кушылыгыз достар. Бүгенге сыгарылышта без Юнир атлы егет менән танышасакбыз. Хәттәр дәртле, рухлы, ихлас егет ул. Кош елы балалар проектында үземдә һынап карарга булдым. Шуның өчен гитара уйнарга өйрәндем. Һәм дә бу проект нык масштабный дип уйлыйм. Күп нәмәгә өйрәтер мине, яңа дуслар менән аралашырмын. Гитара ул минең өчен күңелемә ял бирүче шөгыль. Гитарала йырлаган йырдар улар хислерәк була, күңеллерәк була дип уйлыйм. Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормышты башкалар хистә үзгәртмәй. Тик без белгәнде хәтердән башкалар исләтмәй. Теләгән yerеңдә күрмәй. Мин гитараны үзем менән кайгырган вакытта ала, куанычлы вакытта ала алып йөрим. Гитарага теләгән булһа, уйнайһың. Нисек уйнайһың, һин үзең карайын инде. Мин бармак менән уйнайм, медиаторман, мине әдрәк кыйнырак уйнавы. Ванам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга, алдымда бөтә дөнья, югерәм уны тоторга. Кош елы балалар проектында һәр катнашучыга оста, иҗади карашлы остазлар менән эшләү бәхете тейде. Юнир иһә Ришат Сөлеймановтың командаһына эләкте. Егеттәр финалга ихлас әзерләнде. Юнир ихлас егет. Гитарала матур уйнай. Үзенең талант яктары многогранный ул. Һинең азымды беркем дә ятып үлсәмәй, яда басканы ти беркем дә һине әрләмәй. Юнир уже әзер йондыз тамак. Хан потенциалы һәйбәт күп, төрле яктан был егет асып була. Үзенең йырдарын әйбәрде. Мин караным, бик һәйбәт йырдар бар. Тәһәлә хит можно сказать. Но бер төрле. Бер генә бой, шул бер генә уровеньдә. А мин моны переборышта, монда, короче, күп эшләргә можно аны менән. Бик аткыр егет. Юнирдың кызыксынуулары бик күп. Иң яратканы вайндар төшерү. Интернет селтәрендә Юнирдың сәхифәһендә уларны күрергә мөмкин. Юнир Ришат Сөлеймановтың командаһына эләгүенә бик шат. Финалга улар Юнир үзе язган әкият һылыуына тигән йырда әзерләнә. Сер итеп кенә әйтәбез, был йырды егет тәүге мөхәббәтенә багышлаган. Һин матур гына башкорт кызыкае, һине үземә нисе каратаем, һине күреп калһам, башымды югалтам, һинең яныңа барырга мин куркам. Йырың бик кызык. Guns N' Roses әдрәк бар. Крис Айс дигән бер исполнительгә. Ну нык дебишмотка охшаган. Angel the silence and then the terem in my hand. Әйдә кына ошо йырды баштале. Перебор менән. Беренче тапкыр телевизион проектта катнашам, Кош елы. Гитаралы уйнарга өйрәндем. Бу проектка киләм дип. Һин матур гына башкорт кызыкае, һине үземә нисе каратаем, һине күреп калһам, башымды югалтам, һинең яныңа барырга мин куркам. Тәүге съемкаларга килгәндә мин әдрәк куркынкырай инем, камерадан ояла инем.
Хәзерге көндә мин куркуым да бетте, камералардан да оялмайым. Ришат Сулейманов бик нык кызык остаз инде. Ул үзенең энергия менән мине заряжает та инде. Мин уның ярдагым килә, уйнагым килә, хәтәр уйныйм. Перебор каракай, он дөрес әйтә. Синең менән көндә күрешәбез, аңгырмайын һин мине янымдан үткәндә. Һине күреп калһам, башымды югалтам, һинең яныңа барырга мин куркам. Ой. Хава, перебор? Вот несе уйдың, мен уже тыңдап тик ултырам, рахаттанып. Миңа куплет окшаны, а вот спорный момент проигрыш. Ин, наверное, тоже заметил. Давай, беренче куплет. Проигрыш тоже перебор. Ай. Теге, наверное, переломный момент сделаем почти в конце песни. Инда өз куплеты там да. А нельзя üçüncü куплет вообще без аккордов? Просто без гитара. Без художественной намека. Клип сыгамы? Шойда бөтөрәм дә. Оннан Пауза тоттың да. Хаттар ядам. Әйтеп каралы. Гитарасыз. Без гитара. Һиңә хаттар язам, мин һине яратам, тип окшайын һин миңә. Әйдә булайык бергә, һине күреп калһам, башымды югалтам, һинең яныңа барырга мин куркам. Нисек уйдың, уша калдырайыкмы? Или баянгарак хама уйнайыңмы? Юк, айда өгез ушайды калдырайык. Ердарыңды не бросай, ядырга бик кызык сага. Фишки иши үдеңдең. Если гомеріңдә музыка второй планга китһә, но теге музыка ердар ядырга не бросай. Бик матур сага. Мин һин шумандан точно твой фанат. Ришат агай, рахмат. Миңа вакыт тапканыгыз өчен. Мин һеҙҙең ҡанатығыҙ аҫтына эләккәнемә бик шатмын. Мин дә бик шат. Сине ҡанатына эләккәнгә. Рахмат. Юнир әҙер артист. Сәхнәлә үҙен бик ышаныслы тота. Был бәйгелә ҡатнашыу тағы ла бәйгерәк үрҙәр яуларға, яңы ишектәр асырға ярҙам итер егет. Финалдағы сығышына күҙ һалайыҡ. Һин матур ғына башҡорт ҡыҙыҡайы, һине үҙемә нисек ҡаратайым, һине күреп ҡалһам, башымды юғалтам, һинең яныңа барырға мин ҡурҡам. Һылыу бер ҡыҙыҡай, әкиәттән сыҡҡанһың, һине үҙемдең төштәремдә күрәм. Матур күҙҙәреңде, оҙон сәстәреңде, аппаҡ күлдәгеңде, йомшаҡ ҡулдарыңды. Лай ла лай ла лай, лай ла лай ла лай, лай ла лай ла лай, лай ла лай ла лай. Беҙ һинең менән көндә күрешәбеҙ, аңғармайһың һин мине янымдан үткәндә. Һине күреп ҡалһам, башымды юғалтам, һинең яныңа барырға мин ҡурҡам. Һылыу бер ҡыҙыҡай, әкиәттән сыҡҡанһың, һине үҙемдең төштәремдә күрәм. Матур күҙҙәреңде, оҙон сәстәреңде, аппаҡ күлдәгеңде, йомшаҡ ҡулдарыңды. Лай ла лай ла лай, лай ла лай ла лай, лай ла лай ла лай, лай ла лай ла лай.
Һиңә хаттар язам, мин һине яратам тип, оҡшайһың һин миңә, әйҙә булайыҡ бергә. Һине күреп ҡалһам, башымды юғалтам, һинең яныңа барырға мин ҡурҡам. Һылыу бер ҡыҙыҡай, әкиәттән сыҡҡанһың, һине үҙемдең төштәремдә күрәм. Матур күҙҙәреңде, оҙон сәстәреңде, аппаҡ күлдәгеңде, йомшаҡ ҡулдарыңды. Лай ла лай ла лай, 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 лай ла лай ла лай. Һылыу бер ҡыҙыҡай. Әбиәли лигите Юнир Гатиатуллин ҡош йылы балар бәйгеһендә икенсе урын яуланы. Әкиәт һылыуы тигән ере уға уңыш килтерҙе. Афарин, Юнир, ҡотлайбыҙ һине. Ә мин Салауат Заманов һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе аҙнала осрашҡанға тиклем. Ҡош йылы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.